Үтүө киэһээнэн, үтүө киэһэнэн чугаһыахха. Хайдах баарынан дьиэ-уот усулуобуйатыттан Туйаара Жиркова диэммин бүгүн Уус Алдантан аһарабын. Элбэх оҕолоох маамабын. Билигин дьиэҕэ олоробун. Дьиэ хаһаайкатабын диэххэ да. Интернет нөҥүө үлэлиир дьарыктаахпын. Тэрилтэ диэн үлэлээбитэҕим төрдүс сыла буолар. Аһа уонна уруккута педагогпун аһа. Оттон куруутун истэр дьоннор билэллэр, көрөллөр уонна түөрт оҕолоохпун. Оттон бу эфир монолог курдук буолар буолаҕа дии. Атын иннэ комментарийга эн суруйуоххутун сөп истээччилэр. Оттон бүгүн 23 чыһыла балаҕан ыйын 23 22 сыл туох туох диэххэ сөбүй аймалҕаннаах күннэр-дьыллар буоллулар. Онтон бары истэ-билэ сылдьабыт. Туох хомуур аҕаланна дии номнуо бу барыбытын таарыйда, таарыйар. Бары долгуйабыт, араас сурах-садьык бөҕөтө буолан турар, истэбит, киһи да ымыйарҕыыр курдук, ханна эрэ олох туспа туора туора атын олохтон олоххо сылдьар курдуккун. Миэхэ оннук хайдах эрэ ама хайаан диэбит курдук итэҕэйиэх анаан кэлбэт. Маннык буолар эбит дуу диэн да. Уоннаттан барыта хайдах эрэ сонун нуомас барыта ол, атыны киһи киһи кыайан толкуйдаабат да курдук, араас санаалар киирэллэр. Бүгүн бэрээмэ олох ыарыйдым. Ыалдьыбатаҕым ырааппыт. Ыалдьыбатаҕым ырааппыт буолан олох бэрээмэ өҕүйүөх санаам кэлэр диэбит курдук. Ыксааммын буһууннум, тараанным, баттаҕым ол иһин бу инчэҕэй буолан хомуммакка олоробун. Сэргэхсийээрибин уонна бүгүн пятница аайыттан прямой эфиргэ таххабын диэммин бэйэбэр былааннаахпын, установкалаахпын, онтукайбын оҥорбот инибин диэн бараммын хайдах эрэ санаам буолбата. Син биир тугу эрэ этиниэхпин наада эбэтэр маннык бэйэм маннык элбэх маннык хаҥырдахпына бэрээдэктэнэр иин сааһыланар иин курдук буолабын эмиэ. Ол иһин бэйэбэр эмиэ наада диэн Таҕыстым. Оттон туох диэн наһаа ынырык ити буола турар быһыы-майгы номнуо биһигиттэн барыталаан эрэллэр үһү. Уоннаттан барыта долгуйабыт хайдах Салгыы буолар диэн түүл курдук дии, түүл курдук. Онуттан айманаммыт даҕаны, ытаан-хоҥоон даҕаны биһиги тупсаран кэлбэт балаһыанньабыт. Төттөрүтүн бэйэбит турукпутун ыһан кэбиһэн баран дьиэ кэргэн туруга игин барыта айманан киирэн барыах курдук. Ол иһин хайдах эрэ били барар кэлэр барар сирин баҕана үүтэ, кэлэр сирин кэлии үүтэ буолар курдук дии. Аа хайдах буолабытый диэн толкуй бөҕө. Мм Оннуттан туох даҕаны Ханна да тиийэн сүбэлэтэр дуу, хаһан да маннык быһыы-майгы буолбатах буоллаҕа манна сөптөөх сүбэ биэрэр, сөптөөх хайысха биэрэр игин. Оттон дьоммут диэн кимнээҕий? Ити кини туох дьаһаныыра буоллар, бу кини туох дьаһаныыра буоллар диэн төбөн иһигэр олох туохтанан олорор. ытыллан олорор диэбит курдук. Кини туох аналаҕа буолла диэн диэн. Онуттан бу бэйэм саха киһитэ буоларым быһыытынан Кулан Хаан диэн бу айылҕалаах киһини наһаа ытыктааммын, убаастааммын истэбин. Хайдах эрэ кинини ордук ылынабын. Оттон бу маннык кэмнэргэ киһи дьэ итинник итэҕэл дуу, итинник сырдык дьоннору дуу, муударай дьоннору дуу хайыыр диэ истэр буоллаҕа дии истэҕин. Оттон кинилэргэ тирэнэҕин, кинилэр санааларыгар, оноолоругар, тылларыгар-өстөрүгэр. Онтон Кулан Хааны төрүкү даҕаны оттон истэбин хас да сыл буолла. Ыксаатахпына игин да уссанан кини тугунан халайтарабын. Кини сүбэтинэн хоргутунан диэн кини ону бэйэтэ билбэт буолуохтаах, билбэт буоллаҕа дии. Ютуб каналыгар хайыыбын уонна бэйэтин ото уопсай көрсүһүүлэргэ иккитэ көрсө сылдьыбытым. Олох эккирэтэммин да. Онуттан ол кинини кытта алтыспыт түмүкпэр түмүгэр буоллаҕына быйыл ити Ньурбаҕа Сата хайатыгар Хата Хатаҕа Хатаҕа тиийээччим эмиэ биир айылҕалаах киһини кытта көрсөн эмиэ итинник барыта ситимнэнэн силимнэнэн интириэһинэй дьоннор бааллар биһиэхэ сахаларга. Ону кинилэр туох дииллэрин иһин инник диэбитэ, маннык диэбитэ диэҥҥин били бэрээдэктэнэҕин буоллаҕа дии. Уонна манна диэн эттэхпинэ бу Кулан Хаан миэхэ холобура бу Академия успех вместе диэн портал система уһаттис сылын үлэлиир интернет-портал төрүттээччитэ президеммит Андрей Артурович Шоуран эмиэ бу сорох-хороҕор үүт-үкчүнү этэллэр. Биирэ сахалыы этэр, биирэ нууччалыы этэр диэн да. Туох эбэтэр Кулан Хааны Шоура переводтуур курдук, эбэтэр Кулан Хаан Шоураны переводтуур курдук сорох-хороҕор истэбин. Ол иһин бүгүн эмиэ хаттаан иһиттим биир биэриилээх ону хаттаан иһиттим аатын умнан кэбистим туох туһунан эппитэ баар 1991 сыллаахха да кини айылҕалаах киһи буолан бэйэтэ билэрэ-көрөрө элбэх дьоҥҥо этэрэ кэпсиирэ элбэх инньэ гынан буоллаҕына кинигэлэри иһин таһаарталыыр дии онно ол биир кинигэтин таһаарарыгар буоллаҕына икки хараҕа суох эмээххини кытта туохтаабыт билсиспиттин ол эмээххин киниэхэ кэпсээбитин туһунан туохтаата кэпсээбитэ ол эмээххин буолаҕына ол 1951 сыллаахха биир эмиэ улахан айылҕалаах киһини кытта сайылыкка олорбуттар эбит Уонна кини оччолорго оҕо эбит уонна ол киһи буоллаҕына туохтаабыта эппитэ баар эбит сэбиэскэй хойуус эстиэҕэ, сэбиэскэй былаас уларыйыаҕа, бу кэнники онтон кэнники бу мин курдук дьоҥҥо били сэбиэскэй кэмҥэ ол холобура көрбүөччүнү ойууттары удаҕаттары игин хайыыллар буоллаҕа дии Баттыыллар былаа дьону мин курдуктарга дьэ наадыйар кэм кэлиэҕэ диэн да билигин оруобуна оннук кэм дии уонна улахан сэрии буолуоҕа, аймалҕан буолуоҕа, ол буоллаҕына бүттэҕинэ дьэ саамай дьиҥнээх дьоллоох олох дьэ кэлиэҕэ эҥин диэн эппитэ баар эбит. Ону ол Бу биир ый анараа өттүгэр таххыбыт эфир Кулан киэнэ, ол аата бу туох хомуур иннинэ буоллаҕа дии. Аһаа, онуттан кэпсиирим дуу, кэпсээбэтим дуу диэн баран ити кэпсээбитэ. Бүгүн онтуйбун эмиэ хаттаан эргийэн тиийэммин иһиттим. Аһаа, онуттан туох диэн буолар буоллаҕа дии. Куруук наар үчүгэй буолбат, үчүгэй да баар, хара да баар, үрүҥ да баар диэбит курдук да туохха барытыгар бу буола турар олохпутугар эмиэ буоллаҕа дии. Онно хайдах эрэ били маннык туох оҕустук сыһыаннаһан Онто олох наадыйбакка диэн буолбатах. Тохчоххой муударай соҕустук сыһыаннаһан, киэҥ көҕүстэнэн бу балаһыанньа буола турарга сыһыаннаһыахтаахпыт быһыылаах. Аһа, холобура Оҕо майгыбытын тохтотон, дии кытаанах кэмнэр кэлбиттэригэр бу муударай муударай туох баар оттон баар баарбытынан суохпутунан муударайбытын киллэрэн, киэҥмитин холкубутун киллэрэн бу балаһыанньаҕа сыһыаннаһыахтаахпыт диэммин Ыаныахтаахпын диэммин оттон мин бэйэм санаам иһэ ону эһиги оннук гынан оннук наада маннык наада иһин диэммин билээҕимсийбэппин өйдөөҕүмсүйбэппин уонна оттон биһигиттэн тутулуга суох балаһыанньа да ол биһиги кыыһырбыппытыттан дуу аймаммыппытыттан дуу ыксаабыппытыттан ыгылыйбыппытыттан Көнөн кэлбэт балаһыанньа. Биһиги ийэлэр, особенно бу орто саастаахтар дии биһиги оттон улахан дьиэ кэргэн буоллахпыт дьэ. Дьиэ оҕолоохпун диэтим дии. Дьиэ иһигэр атмосфераны, эйгэни син биир биһиги тутабыт оҥоробут эбит. Холобура атаах майгыбытын иһин тохтотон хайдах эрэ кырдьаҕастыҥы саастаах киһи курдук толкуйданан оннук туохтаан оннук дьаһанан сылдьыахха наада эбит быһыыта. Онуттан харса суох көрдөһөн үөһэлэр син биир бааллар үөһэлэр диэн уолата чиновниктар Эһэлэр диэн уота таҥара баар, айыылар бааллар, иччилэр бааллар. Олортон көрдөһөн, ааттаһан уонна бу холобура оттон тутуту билигин барыта бүгүн күн бүгүн күҥҥэ холобура этэҥҥэтигэр да мин дьиэ кэргэммиттэн оттон ким даҕаны тутуту бара илик тутуту Онтон бу һубу өлөн эрэр курдук һубу туохтаан эрэр курдук холобура айманан киирэн барбакка да холкубутугар түһэн хайдах эрэ хатаан этэбин суох диэххэ диэн онуттан бэйэбит сахалыы били майгыбытынан алаадьылаан сирбитин-уоппутун аһатан дии тэлгэһэбитин аһатан туохтуохха наада диэн оччоҕуна киһиҥ холкутугар түһэр уонна дьэ туох баарбытынан суохпутунан олох көрдөһө ааттаһа дьарбахпыт өбүгэлэрбититтэн иччилэрбититтэн айыыларбытыттан таҥараларбытыттан барытыттан бу биһи аҕыйах ахсааннаах норуоттар бара баран хаалан бара баран били кыараҕас харахтаахтара атаҕастыыллар игин диэн истэбит ити буряттар игин элбэх баҕайы бараннар ити статистика оттон буряттарга хаамай элбэх быһыылаах өлүүбүтүү оннук иһин киһи саныыр дии куттанаҕын бөҕө буоллаҕа дии Ону ол уай аай диэн олох туохта манна илэбирээн-халабыраан киирэн бардахпына оттон өссө иэдэйэр буоллахпыт дии. Онтон ити кулан хааны истээрин уонна сырдык туоҕа кэллэ дии видеота кэллэ туох диэн мобилизациялаан баран бүтүөхтэрэ диэн Кэллэ. Оннук эрэ буоллар ханнык туох буоларын биһи билбэппит гынан баран айылҕалаахтар баҕар билэллэрэ көрөллөрө буолуо диэн эрэнэн туран диэ. Кинилэргэ эрэ хайыыр курдукпут дьэ. Ол былаас сокуон олох чааһынан уларыйар курдук. Бу бэҕэһээ эппиттэрэ бүгүн атын буолан таххар. Киһи итэҕэйбэт, эрэммэт курдук. Вот. Эһиги туох санаалааххыт эбитэ буоллар, комментарий суруйдаххытына манна көстөрө да суоҕа дуу диэн. Били социальнай ситимнэргэ наһаа ынырыктары таһаараллар. Бу күннэргэ аһаатар тиктокка киирбитим. Тикток диэн кыра оҕолор эрэ били туох социальнай туохтара онно үҥкүү-битии, ырыа-тойук эрэ курдук санаабытым оннук буолбатах эбит. Аһа онно баар эбит чарааһынай туохтар аһаҕас баайдык үөхсэр, аһаҕас баайдык туох да син Быһыылаах Алдьархай киһи уйулҕатын хамсатар туохтар тыллар-өстөр, видеолар, дьоннор хайыыллар барыта хааһы курдук киһи киһи баҕарбатаҕына даҕаны киһини олох уйулҕатын хамсатар гына киирсэллэр, үөхсэллэр иэдээн баҕайы Уонна барыта аһаҕастык видеолар иһин бааллар эбит. Онтон да хайдах да олох бүгүн олох төбөм ыалдьаан олох кэтэхпинэ уонна бу киэһэ капсулабын иһэн бараммын сылаас уубун иһэн суунан тараанан арычча сэргэхсийдим. Бүгүн почти олох күнү быһа сыттым. Хайа да уйулҕа Мэлиэх тулуйбат дьаабыта буолаары гынна дии. Онуттан хата ол кэмигэр хата куламмын өйдөөммүн. Ото кулан туох диир маннык кэмҥэ хомоҕолоһуохпутун наада диир аһаҕастык эппэтэҕэ. Олох улахан аймалҕан буолуоҕа иһин диэн. Аа ото хайда эрэ маннык подтекст кэннигэр баар курдук арааһынай буолар түгэҥҥэ Биһиги дьэ саамай баарбытынан-суохпутунан сомоҕолоһон, бэйэ-бэйэбитин сиэспэккэ сомоҕолоһон, биир буолан, өйөнсөн да олоруохтаахпыт диэн. Уонна бу тыа хаһаайыстыбатын күүскэ сайыннарын диир. Оннук дьоннор сайыннарар да дьоннор бааллар диир. Олору өйүөххэ наада диэн өйдөбүл этэр. Иһин биир отто саха киһитин сиэринэн үлэлээн-хамсаан, сиртэн айылҕаттан арахсыбакка диэн да уонна ханнык да кытаанах балаһыанньаны оттон уйар гына туохтуур гына диэн биир буолан ону аһарынар гына Толкуйданын диэн оттон үчүгэй баайдык кинитэр бэйэҕит көрүөххүтүн наада мин санаабар. Аһаа, мин сатаан тиэрдибэппин буоллаачы просто оннук баар ону көрүн диибин. Көрүн истин киһи иһин биир билигин киһи эрэ барыта инчэҕэй эттээх, тэбэр сүрэхтээх долгуйар кэмэ. Ыксаан олох арааһынай быһыы-майгыта быһыыны-майгынан оҥостуохха сөп, арааһынай тыла-өһү да хаҥаран кэбиһиэххэ сөп дьэ. Онтон сылтаан бурайсан да кэбиһиэххэ сөп диэбит курдук. Онуттан төһөнөн кытаанах кэм кэлэр даҕаны оччонон кытаатан биэриҥ диэбит курдук дьэ өйдөбүлү биэрбитэ. Оннук. Тутуох буолан иһэр дьэ иэдээн. Аан дойду барыта айманна дии. Били соторутааҕыта быыбардар буолбут дьаймааһыннаан быыбардар. Онтон туохтаан олох олох онон быһаарыллыах курдук эмиэ кирсиилээх, кимиилээх быыбардар буолбуттара. Олох онон быһаарыллыбат булаа дии. Оннооҕор буолуох улахан аймалҕаннар бааллар, проблемалар бааллар. Вот, онуттан ол кэмҥэ хаҥарсан кээспит, кырыы кырыытынан көрсүһэн кээспит, били кырыы хараххытынан көрсүһэн кээспит, ыал ыалга киирсибэт дьаабытаада, кыра дэриэбинэлэргэ особенно баһылык талыытыгар игин. Ону игин барытын умнан, хайдах эрэ биир буолан, сомоҕолоһон дии. Маннык кэмҥэ били аҕыйах бэйэбит барыта түҥ-таҥ бурайсан кээспэккэ эҥин диэбит курдук. Вот. Чэ итини этээри гыммытым. Уонна долгуйабын аҕай киммит Академия успех вместе. Мин оттон быһаччы үлэлэһэ сылдьар наставнигым, учууталым, наставнигым Андрей Артурович. Ото кини мин санаабар туох инбэлиит, инбэлиит ол иһин наһаа тыыппаттар ини аһа диэммин бэйэм толкуйдуубун. Аһа онтон киммин Николай Турушевпын дьэ уруккута байыаннай киһи Тукайбын аны призывка ыҥыраннар илдьэ бараллара буолуо диэммин долгуйабын ол быыһыгар. Вот. Тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьар дьонум буоллаҕа дии. Үөрэтэр, сирдиир дьонум диэбит курдук. Вот. Аан дойду оттон аймалҕан бөҕөтө буолан эрэр, иэдээн баҕайы. Казахстаҥҥа киһи бөҕөтө тиийбит, Россияттан өссө да тиийиэхтэрэ. Билиэт Суох дииллэр, наһаа ыараабыт дииллэр, казахтар бэйэлэрэ эмиэ айманаллар. Э, тоҕо диэтэр продукт продукт били продовольственный товар игин наһаа ыараабыт үһү кинилэргэ. Ыараабыт, хамнастара була үрдээбэт эбит э, уонна Бэйэлэрэ даҕаны оттон бу иннинэ долгуйа сылдьыбыттара дии. Аһа. Э, уонна били аренда игин сыаната наһаа элбэх эмигрант тиийэн, аренда игин сыаната наһаа үрдээбит, инньэ гынан арендаҕа олорор казахтар бэйэлэрэ эмиэ э, били уулуссаҕа таххар балаһыанньа ылара буолбут диэн да. Инньэ гынан чэ итирдик курдук э, барыта ситимнэнэн туох онно-манна аймалҕан бөҕө буолан эрэр, өссө даҕаны буолара буолар ааспыта диэн. Онтон долгуйаллар дьоннор. Хайдах эрэ чэ. Олоҥхоҕо этэллэр дии били тыллар бааллар дии уолан баранар уулаах, охтон баранар мастаах диэбит курдук туох барыта оттон бүтэр уһуктаах бүтэр уһуктаах ханна эрэ тиийэн оттон бүтэр ини диэн уонна сырдык сырдык туох кэлэр ини кэм кэлиэҕэ. Дьиҥэр билигин оннук үчүгэйгэ олордохпучча билигин биһиги холобура дии саныыбын. Ол дьиҥнээх онно буола турарга вообще страшный ад буоллаҕа дии. Ол олох диэн охсуһуу диэбит курдук олоҥхо философията да үрүҥ да баар бүтэһигэр иһин биир кыайыы буолар баттайыы онтукайбар эрэнэбин диэбит курдук. Вот итинник курдук чэ философскай соҕустук сыһыаннаһыахха наада быһалаах. Уонна тугу гыныахпытый? Ытаан-соҥоон, айманаан, ыһыллан-тоҕуллан иэдэйэн киирэн барбат буоллахпыт. Оннук оннук гынан туох тутуһа тоһуох. Вот. Эргитэр эргитэн аҕала-аҕала биир өйдөбүл эттим баһылаах. Вот. Онуттан атын олох кэллэ, атын реальность буолла. Оннуттан хайдах эрэ сөп түбэһэн били мааманнар курдук буолбакка, кутуйахтар курдук олох били араас балаһыанньаҕа барытыгар сөп түбэһэн олох маннык Дьиэххэ наада быһыылаах. Мааман курдук наар биири эрэ толкуйдаан баран били олох онтугайгын өрө туппутунан өрө туппутунан били кууллан түспэт гына дии. Вот итинник. Андрей Артурович туох санаалааҕа буоллар ону билиэхпин баҕарабын. Трениҥҥэ этиэҕэ да кини туох диэн этэр уопсайынан Туох диэн ханнык баҕарар кризис возможность диэн да эн бэйэҥ хайдах толкуйдуугун, эн бэйэҥ мэйииҥ хайдаҕый даҕаны оннук буолар эн олоҕун диэн. Айманан киирэн бардаххына барыта ыһыллан-тоҕуллан киирэн барыа да. Оттон били толкуйдаан били табыллар өттүн дьаһанан оҥордоххо да иһин ханан эрэ табыллыа эбит дии. Онон буоллаҕына оттон киэҥ холку буолуохха, киэҥ көҕүстэниэххэ диэн да төһө кыалларынан. Вот. Эттэ киһи истэн олорор үчүгэй баҕайы. Өссө тугу кэпсиэхпиний? Киһи тугу даҕаны мунна итэрэ уох курдук. А то Усен олох диэн наһаа дьикти эбит. Маннык барыта цепочка курдук кэлэн иһэр уонна мозаика курдук олорон иһэр. Холобур ол быһайын ол ытык сиргэ тиийбитим мээнэ буолбатах диэн да хатаҕа уонна ол айылҕалаах киһини кытта көрсүбүтүм эмиэ мээнэҕэ буолбатах диэн. Тоһоторо-тоһотору хайдах эрэ толкуйдаан ырыҥалаан элбэҕи эппитэ. Уонна оттон маннык точно эппэттэр дии кинилэр, хайдах эрэ маннык таайтаран этэллэр батта дии. Ону оннук дуу, маннык дуу, ол иһин да инник диэбит, маннык диэбит диэн наар арыҥалыы сылдьабын испэр бу күннэргэ особенно. Уонна то инник дьоммутун харыстаан, итинник дьоммутун били сорох дьоннор үөҕэллэр да дьэ айылҕалаахпыт айылҕалаахпыт дииллэр ханна баары көмөлөстөрө эҥин диэбит курдук хайыыллар. Ону инник дьоммутун билигин хаамай маннык кэмнэргэ инник айылҕалаах ырдык дьоммут наадалар дии. Ырдык дьоммут наадалар, кинилэр тыллара-өстөрө наада. Онон хайдах эрэ тилири истиэххэ наада диэн. Вот. Иһин биир хаҥана тугу да эппэтэҕим буолуо. Бэйэм толкуйбун санааларбын эттим. Бу «Успех вместе» академия салгыы хайдах буолара буоллар диэн оттон долгуйар дьон баар буолуохтарын сөп да эбэтэр кэтии маныы сылдьар дьоннор дьэ бу туох хайдах буоларый бу киммит диэн игин баҕар саныыллара буолуо. Аһа. Оттон арааһынай барыта буолуон сөп, интернет да баран хаалыан сөп игин да. Гынан баран баарын тухары академиябытыгар баарбыт буолаа дии. Наоборот дьэ сплоченнай буолан хамаанданы дьэ хайаан били бэйэ-бэйэни өйөһөн өйдөһөн диэбит курдук буолуо диир буоллаа дии. Онон хамаандалааҕым, онно наставниктардааҕым, сирдьиттэрдээҕим наһаа үчүгэй. Манан тэнэн хааллаххына иһин сүбэлээн-амалаан биэрэллэр буолааччы. Вот. Ситинник. Академиябыт бу туоҕа күн аайыттан көрсүһүүлэр буолаллар. Среда тренинг, баскыһыанньаҕа эмиэ тренинг буолааччы, нэдиэлэҕэ иккитэ. Уонна бириэмэтэ барыта биир, биһи бириэмэбитинэн 11-и уон ааһыта аҕаланар. Аһа, порталга холобура киирэммит презентация истэбит, академияҕа маннык академияҕа кэлбит дьон историяларын истэбит уонна оттон мин туоҕум буолла үлэм хамнаһым диэбит курдук инньэ гынан Куруутун онно баарбыт, интэриэһиргиир дьоннор киирээрин, бу академияны кытта доҕордостоххутуна хаамай кырата диэбит курдук доруобай буолуоххут, киһи доруобуйалаах буоллаҕына туох буоллаҕа дии, барыта баар буолар буоллаҕа дии. Онон оннук. Вот. Онон наар маннык олох вай, ай, олох маны супер-пупер иһин диир кыах суох. Син биир оттон түһүү да баар, тахсыы да баар, түһүү да баар, тахсыы да баар. Киһи бэйэтин да олоҕор дии, бу аан дойду да олоҕор оннук. Онтон маннык били түһүү-тахсыы буолбутун кэнниттэн хайаатар даҕаны оннук оннугар түһүү кэлэр эмиэ. Оннук буолуоҕар баҕарабын. Вот. Наһаа дьикти кэмҥэ олоробут уопсайынан даҕаны. Вот. Сентэн ордук туох да этэрим суох. Академияҕа киирээри. Позитив, позитив индиэбит курдук ыһырыттахпытына дьүшүөйдик хайаатылар баттаа. Бүгүн баҕас иннибин ыллылар диэбит курдук. Дьон айманарын көрө-көрө киһи айманан киирэн барар. Онно кулан хааным төрдүбүн төбөбүн булларан уоскутан диэбит курдук дии. Өссө да истиэхпин сөп. Кинини кытта. Интернет баара үчүгэйэ. Итинник дьону холобура биһи хантан булаллар этибит бу маннык боростуой дьоннор дьиэ дэриэбинэҕэ олорон эрэ. Интернет баар буолан кулан хаан ютубка таһаарар буолан онон сирдэринэн ыйдаҥардан наһаа чич. Вот онон киниэхэ махтанабын, баҕар көрүөҕэ хаһан эмит. Ата бу кэнники сирэй көрсөрбөр олох махтаммытым. Ото элбэх тылынан буолбатах, наһаа махтаммытым, махтаммыппын бэйэтэ да чувствуйдаабыта буолуо дии саныыбын, хатары билбитэ. Инник дьоннор билэллэр. Вот. Онон доруобай буолуохха, уйгулаах быйаҥнаах олохтонуохха. Пятница аайы маннык таххабын ютубка. Көрсүөхпүт кэлэр пятницаҕа. Дьэ ол күн хайдах күн хаан тыл-өс тахсара биллибэт. Оттон барыта этэҥҥэ буоларыгар эрэниэххэйин, олох күүстээхтик уонна онтон көрдөһүөххэйин даҕаны дии бары көрдөһө сылдьыаххайын сирбитин аһатан, уоппутун аһатан, алаадьылаан, ханаабытынан. Вот. Көрсүөххэ диэри ким-ким киирэн олорорун наһаа интэриэһинэй көстүбэт эмиэхэ. Бачча, бачча киһи баар эрэ диэн көстөр. Бачча киһи уонна бачча лайктааххын диэн көстөр. Вот онон болҕомтоҕутугар махтанабын. Көрсүөххэ диэри доруобай буолуохха, уйгулаах быйаҥнаах олохтонуохха.